Madam, misie, bonswar e mersi pou swiv nou zournal an kreol. Anou al get bann tit. 180 miliar roupi pou investi dan bann proze infrastriktir dan sink prosenn lane, dan bann proze kouma lotorout M4 ek deziem faz Ring Road. Repons minis infrastriktir a PNQ dan parlman ek bann deba bidzeter osi pe kontigne. Avek vieisman popilasion, eski ena plas pou bann senior lor marse travay? Enn lekip MBC ti al zwenn sertin dant zot dan enn sipermarse. Avek bann aktivite lwazir ilegal ki pe ogmante dan lamer, nou bann labalenn ek bann dofin zot an danze. Lotorite pe pran bann aksion ek bann ekolozis pe demann pou kre bann lespas proteze. Dan bann nouvel deor, Lamerik inn aprouv vaksin kont VIH depi laboratwar Gilead. Bann tes preliminer inn demontre ki sa vaksin la redir bann risk transmision plis ki 99 poursan. E Konsey de Minis inn zwenn azordi, zot inn pran not ki de komite inn met anplas dan kad reform sistem pansion. Zot pou soumet zot bann rekomandasion lasemenn prosenn ek apre pou ena enn reynion spesial Konsey de Minis pou diskit lor sa size la. E 180 miliar roupi pou investi dan bann proze infrastriktir piblik dan Moris dan sink prosenn lane. Se seki minis infrastriktir Ajay Gunness inn reponn PNQ, lider lopozision dan Lasanble Nasional. Parmi bann gran santie ki linn koze, linn dir lotorout M4, deziem faz Ring Road ek baraz Rivière des Anguilles ek bann lezot ankor, tousala pou relans sekter konstriksion dan Moris. निर्माण सेक्टर के भविष्य पर विपक्ष नेता जोले जोंगाओ के पीएनक्यू के जवाब। E nou finn zwenn move video, nou exkiz nou pou sa. Epi nou al dan bann nouvel deor, zisteman, nou trouve ki dan Lamerik, plizier bann profesionel inn zwenn pou met anplas enn vaksin, enn vaksin ki pou protez bann dimoun kont VIH sida, selon bann letid ki finn propoze, 99 poursan bann dimoun zot proteze. E nou revinn a nou proze de konstriksion. Minis Ajay Gunness inn dir ki 480 miliar roupi pou investi dan bann proze infrastriktir dan sink prosenn lane. E dan sekter de lanplwa, nou kone ki plizier bann rekomandasion inn fer pou ki pansion vinn a 65 an. Alor, eski vieisman lapopilasion, li pou donn plas bann senior pou travay? Enn lekip MBC zisteman ti al zwenn zot dan enn sipermarse. Alor ki popilasion pe vieyi, ki mindev de pli an pli difisil pou trouve, eski lasolision pa trouv kot nou bann vie dimoun? Kot Super U, bann senior pa res lor karo. Alor ki an zeneral bann anplwayer rod bann dimoun ant 18 ek 35 an, avek 20 an lexperyans biensir, pou travay, kot sa ansegn grann distribision la, zot pe rod bann anplwaye ki ena ant 55 ek 65 an. Parmi bann seki inn apply pou gagn sa travay la, Sunil, 60 an. Li pa anvi res lebra krwaze, sirtou ki li pa ankor gagn artret. Apre 10 an, mo'nn retourn Moris. Mo ti touzour dan lotelri e kan mo'nn retourne, a set az, mo ankor difisil dan lotelri, alor mo'nn trouv enn anons dan zournal, anfin, dan Facebook. Mo'nn esey apply, zot inn aksepte mo aplikasion. E mo pe koumanse lindi. Vi sitiasion ekonomik e tou, mo bizin kontign travay. Ki nou bann senior panse lor la, zisteman? Eh, mwa, mo trouv sa bien bon. Kifer? Kifer, parski zot gagn mwin malad, parski zot lespri okipe e pa avek lezot zafer. Kifer bann zenn anplwaye finn vinn bann danre osi rar? Le problème est plus sociétal et aussi au niveau de la mentalité. Aujourd'hui, les jeunes pe rod shortcut, pe rod beaucoup d'argent en peu de temps. Donc, c'est une réalité, c'est un mismatch avec la réalité. Mais aussi, c'est que zot ena une certaine facilité. Le mois dernier, nou gagn 81 candidats. Et le jour où il devait commencer, zis kat ki ti la. Petite anecdote, je prends l'exemple d'un jeune qu'on a recruté au niveau de l'administration. Kan mo'nn pas 1 er pou fer so induction, e apre 1 er, li dir mwa, "Ashish, mo anvi al twalet, mo revini la." E li'nn ale enn sel tre. Moris, lesperans de vi tourn otour 74 an. Eski pa finn ariv ler pou ki lezot anplwayer miz lor bann seve gri? Parski lexperyans, lapasians, lakourtwazi, bien souvan, vo plis ki lor. E gouvernman pe disosie li avek enn desizion ki'nn pran par Chief Executive Officer Côte d'Or International Racecourse and Entertainment Complex Limited, ki COIREC pa pe otoriz zisteman rasanbleman ki'nn prevwar demin dan Champ de Mars. Enn let finn adrese a sa propo la o komiser de polis par Chief Executive Officer Anil Kokil. Li azir san inform konsey d'administrasion COIREC, selon enn kominike biro Premie Minis azordi gramatin. Biro Premie Minis dir ki sa desizion inilateral Chief Executive Officer la, li inakseptab e ki'nn rekomann komiser lapolis pou pa konsider konteni de sa let la ek otoriz rasanbleman demin dan Champ de Mars. Biro Premie Minis inn anonse dan mem kominike reziliasion kontra Anil Kokil antan ki CEO COIREC. E bann odision dan kad lanket zidisier lor lamor 12 pasian dialize pandan COVID-19 finn kontigne dan lakour Curepipe azordi devan mazistrat Shavina Jagnat. Kevin Anzari, Zan de Mahadeo Jibun, inn dir ki so boper ti plase sou respiratwar artifisiel plis ki 24 er apre rekomandasion dokter lopital, seki inn kapav provok so lamor. Kavin Tapesar ena bann detay. Le 26 mars 2021, enn infirmie ki travay dan sant dializ New Souillac Hospital ti teste pozitif a COVID-19. Minister Lasante finn answit desid pou met an karantenn tou bann pasian ki fer dializ dan sa lopital la. Parmi laswasantenn pasian dialize, ospitalize, 12 finn desede, don Mahadeo Jibun. So Zan, Kevin Anzari, avek ki li ti an kontak par telefonn diran so sezour a lopital, finn temwagne dan tribinal Curepipe. Pou Kevin Anzari, so boper ki ti negatif a COVID-19 pa ti pou kontrakte sa viris la si li pa ti ospitalize. Li finn deplor mank kominikasion ant bann lotorite e bann fami bann pasian e finn osi met an avan labsans de priz an sarz medikal dan lasal dizolman. Repondan a bann kestion asistan DPP Jean-Michel Hassen, Kevin Anzari finn dir ki so boper ti plase sou respirasion artifisiel plis ki 24 er tan apre rekomandasion so medsin tretan a lopital, seki finn fatal. Bann odision dan kad lanket zidisier lor dese 12 pasian dialize de 2021 pou kontigne le 1er zwiye prosin. Financial Crimes Commission inn fer enn arestasion ACP Lilram Dial, ex-responsab selil anti-teroris depi PMO. Bann la pe akiz li de blansiman darzan sou Financial and Anti-Money Laundering Act. Enn som 4,5 milion roupi inn retrouve dan so kont labank ki joint avek so madam. FCC pe estime ki sa larzan la sorti depi bann aktivite ilegal. L'ACP Lilram Dial inn res dan kaso apre ki li'nn pas lakour pou li. Mosion pou so remiz an liberte kondisionel pou debat merkredi. E lanket zidisier pou konn laverite lor bann sirkonstans lor lamor John Mick Martingale, 33 an, inn koumanse azordi apremidi dan lakour Rose Hill. Ti retrouv li mor dan so selil dan prizon Beau Bassin an 2024. Li ti inkarsere pou trafik de drog prezime. Lotopsi inn konklir ki li'nn mor par enn asfiksi pandi, ekartan tez de enn akt kriminel, me avoka lafami John Mick Martingale inn konteste sa version la. Zot inn demann medsin lezis sidafrikin, Dokter Mfolozi, pou enn kont-otopsi. Enn trantenn bann temwin inn konvoke. Met Ramavalaiden inn formil enn mosion pou gagn enn kopi bann temwin ki'nn odisione dan kad sa lanket la. E zisteman, nou revinn lor bann travo a Lasanble Nasional, 180 miliar roupi pou investi dan bann proze infrastriktir piblik dan Moris dan sink prosenn lane. Se seki minis infrastriktir Ajay Gunness inn reponn a PNQ lider lopozision, Joe Lesjongard dan Lasanble Nasional. Parmi bann gran santie ki linn koze, ena lotorout M4, deziem faz Ring Road ek baraz Rivière des Anguilles ek bann lezot ankor, tou sa pou relans sekter konstriksion dan Moris. Abdel Bolaki. Two major road projects have been recently announced in the budget speech, namely the M4 and the Ring Road Phase 2. May I also, Mr. Deputy Speaker, sir, remind the House of the gross negligence of the MSM government, which has been announcing en grand fanfare the Rivière des Anguilles Dam, but unfortunately, 10 years, nothing happened. I can assure everyone that during this mandate, this project will be successfully implemented. Will the Honourable Minister agree that with the measures announced in this budget for the construction sector, it will lead to contraction of the sector? I am not agreeable with him, but I must remind him that we are investing 180 billion over the 5 years. But we must also bear in mind, despite the budgetary situation that they left us behind, with a debt of 642 billion rupees in the country, with all the debts that we have to pay in different sectors, despite that, the Minister of Finance, the Prime Minister, did not, il n'a pas hésité de mettre l'argent where we must put in all construction, in development, in infrastructure, in dams, in roads, in buildings. Whether the NDU and LDA will continue to implement drains project in Rodrigues. We already have three projects which are at ready for award stage in Rodrigues, three drains projects, major drain projects. Bann labalenn ek bann dofin atir boukou bann touris sak lane, me azordi zot an danze fas a enn ogmantasion bann aktivite ilegal dan lamer. Alor bann lotorite pe pran bann aksion ek bann ekolozis pe demann pou met an plas bann espas marin ki proteze. Bann video ek bann foto koumsa pe sirkile par santenn lor bann rezo sosio. Se bann foto de bann amater de plonze ou bann operater touristik ki pe montre enn aktivite ki fer reve, naz avek bann labalenn. Me deryer sa bann zimaz spektakiler la, ena enn infraksion a lalwa. Sa pratik la totalman interdi ek National Coast Guard pe koumans pran aksion. Coast Guard, li bien, bien sever lor la. Tou resaman, nou fer enn operasion vandredi, samdi. Nou gagn apepre 35 kontravansion, nou aret omwin 10 bato antou. E ena plizier bato ki pe fer sa, kan Coast Guard pe vini, zot pe disperse. Lor lalwa fisheries, so lamann al ziska 25 milion, plis ena 2 an prizon. Dolphin and Whale Watching under Tourism Authority Act, so lamann li 10 000 a 100 000, e ena 2 an lanprizonnman. Apros bann mamifer marin li reglemante par lalwa. Li totalman interdi naz avek bann labalenn, pa gagn drwa apros bann dofin a mwin ki 50 met e pa gagn drwa tous zot. Me malgre sa bann reg kler la, ena bann deriv ki pe pran lanpler. Nou gagn boukou konplint ki bannla pe filme, pe dive, pe filme, pe met lor bann media, pe atir lezot touris aletranze pou fer sa aktivite la. Nou pe remind zot ki sa aktivite la bien ilegal. Nou pe sezi bann bato, nou pou pran tou bann item ki konserne, ena bann dimoun ki pe naze, nou pou aret zot. Naz avek bann mamifer marin poz problem a zot bienet. Li port danze pou tou sa bann mamifer marin la. Kan nou dir danze, li egal a kolizion e tro boukou aktivite. Imazinn ou si ena 35 bato ki li pe galoup deryer enn sel kachalo e li bouskil li, li bouskil so zanfan. Kouma zanfan la, li perdi, li pa kapav nouri li, feed li on his own. Li enn apa pou enn rekin, pou enn barracuda. Pou prezerv sa bann lespes la, ena kreasion enn er marinn proteze ki'nn propoze. Desi, nou propoze ki ena enn er maritim proteze, dan lesans ki nou kapav swiv sa son akoustik bann mamifer marin kan zot pase, par bann idrafonn spesialize. Nou kapav fini etablir dan ki zonn zot an repo, ki zonn zot alimante e ki zonn zot reprodwir. Ainsi, swiv si ena enn atak kont zot ou bato pe tro anserkle zot. Me avan tou, selon Save the Blue, pou kapav protez seki nou pa kone, bizin koumans par aprann konpran e kontan zot. Demin, MBC pe organiz Fet Lamizik, enn sinkantenn bann artis pou prezan lor lasenn, pou ena bann artis kouma Zoulou, Alain Ramanisum, Les Illois, Madi Madi, bann detay avek Candy Mungra. Lafet Lamizik MBC sa lane la, enn lie inedi, spesial, lakour de la MBC. Pou so premie fwa, latelevizion nasional pe transform li an senn ouver avek bann zwe de limier, anbians sonor ek ekran zean. MBC, Fet Lamizik. An premie parti, le group Zilwa pou donn ton lamizik. Nou pou koumans apartir 14 er, nou lor lasenn, pou ena enn zoli sega tipik ki pou deroule ek nou bann dansez tou. Vinn fer enn letour, vinn amiz ar nou, vinn dans sega ar nou. Avan de les plas a lenerzi bann Kromania pre pou fer vibre le piblik. Coucou! Les danseurs sont prêts, hâte de vous voir. À la MBC pour un concert exceptionnel pour la fête de la musique. Nou invit zot vini an fors, vinn met enn ti lafaya avek nou, le Kromania Dance Academy. Hello, this is Nick Hill from Nick Hill and the Gang. Nou donn zot randevou demin dan lakour MBC apartir 13h30 pou enn mega konser. बहुत सारे stars होंगे, बहुत सारी मस्ती होने वाली है. Come, join us. Let's celebrate Music Day together. Me lasware pa aret la mem avek lamizik, bann animater RM1 zot pou egalman de la parti, lokazion de dekouver la nouvel dinamik de la MBC Radio, fresman relouke. Li koumanse 1h30 ziska 19h sur MBC 2 e laradio, ek nou pou ena lor bann platform dizital kelke extre ki nou pase. Nou rapel zot ki nou ena apepre enn 11 group, sa fer anviron plis de 50 artis, y compris chanteur, danseur, danseuse, ki pou perform. Enn gran randevou festif kot lamizik, televizion ek piblik pou zwenn. Enn gran lasenn, pou la premie fwa, la MBC pe transform li plito an enn gran podiom pou le piblik an zeneral. Sa, se enn premie. E dezieman, se lokazion pou ki nou selebre la nouvel radio, la nouvel radio de la MBC, kot nou revamp tou, le konteni, la kouler mem d'enn radio piblik a sanze kanmem de A a Z, mo bizin dir. La MBC ouver so laport, so leker ek so lasenn a bann Morisien. Pou maryaz, ratek mala, ti mari zoli, dekorasion tou kouler. Ratintin, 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 ti dam balo, piti la plore. Rendez-vous demain dans la cour MBC. Ek dan bann nouvel deor, kouma mo finn dir enn tipe pli boner, Lamerik inn aprouv enn tretman pou lit kont VIH sida. Laboratwar Gilead inn rekonet ki so tretman, ki ena de injeksion par an, pe kout plis ki 28 000 dolar par an. Enn vaksin ki efikas selon bann letid a 99,9%. Lager ant Iran ek Izrael pe kontigne, sa inn fer 271 blese kote izraelien. Lopital inn afekte, bann Izraelien, zot pe atak bann sit militer dan Liran. Teheran pe eksklir bann negosiasion. Fas a sa sitiasion la, plizier bann pei pe evakie zot bann resortisan. E nou fer aster la enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion Meteo Moris, bann niaz ki asosie a enn lign instabilite depi les pe inflians nou letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver zordi aswar avek bann lapli dan lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 22 degre dan bann rezion kotier. Pou ena botan demin apremidi, tanperatir pou lezerman siperyer a lamwayenn ek pou varye ant 21 ek 24 degre lor plato santral ek 26 a 29 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les lor 20 kilomet er ki pou varye diran lanwit. Lamer pou azite odela bann resif avek bann laoul depi sidwes lor 2 met. Mare ot 20h50 ek demin 10h16. Mare bas demin 3h48 ek 15h51. Soley pou leve demin a 6h44. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.